Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün öykü var. Evet arkadaşlar bugün öykünün evinde saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim mi? Diyorum. Değil mi arkadaşlar? Duru'nun doğum gününe kadar 100 abone yaparsanız eğer siz Duru'nun kanalına doğum gününe kadar 100 abone yaparsanız yani ona arkadaşlar bakın arkadaşlar bakın benim doğum günüme daha günler var, aylar var. Benim doğum günüm 16 Aralık arkadaşlar. Bakın 10 demeyelim ama biz 80 olsun, 80 de arkadaşlar ben elmas paketini alırım ya da arkadaşlar istediğiniz böyle şeyleri yaparım yani bana böyle mesela böyle 80 abonede görev ceza yapalım. hayır peyden okuma peyden okuma 80 abonede görev ceza yapalım. Kaçtı? 100 abonede yüzünü gösterirsin. Ve arkadaşlar bu yüzden benim kanalıma ait abone yapmak gerekiyor. Aslında Öykü'yle Her Şey TV yani benim kanalıma abone olsanız da yine Duru'nun süresini göreceksiniz. Her neyse ebeyi seçeceğiz. Şimdi ben bir tane oynama yapacağım. Tamam. Neyse şimdi gösteriyorum. Bir kedi var. Bir dakika. Bir kedi varmış. 100'e kadar sayarmış. 0'ını 60 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kırmızı don. Ne çıktı? kim çıktı? Sen yaptın mı? Tamam. Kim olsun? Bence önce sen ol. Hayır. Bir dakika. İstiyorum. Bir kedi var. Hay bekle. Ya Öykü geldi ya. Oynamak için yapıyoruz şurada. Gel. Gel. Geliyorum, geldim. Bir kedi varmış. 100'e kadar sayarmış. 0'ını 60 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kırmızı don Öykü. Ebe sensin. Sayma yeri havuz olacak arkadaşlar ve havuzda hiçbir yere bakmayacağız. Arkadaşlar o zaman gelin biz saklayalım. Havuzda olmasın. Terörs Şurası o. tamam Şurası. Sobelemek yok. Hızlı yaşamak yok. tamam. Ama bu kurma işi 5 dakika hatta 3 dakikanın üstüne çıkarsa video çok uzun sürerse gelirim böldürürüm yani. Öykü bu arada sadece program konuşuyoruz. Say Bunlar beni odasına davet etti. arkadaşlar şu anda video çekiyor benimle. Evet. Öykü say 50'ye kadar. 20 olmuştur. Arkadaşlar Öykü Böyle demek yok. 9, 50. 50. Şimdi öncelikle ben buranın gizli yerlerine biraz bakacağım. Gizli yer. Nasıl bakıyorsun?
Arkadaşlar Umay'ın özel odası mı var? Umay'ın odası var. Ama onun odasını ben yaptım. O yapmadı. Alın. Buldum. Yuhum ben. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Tabii. Ben... Ya! Arkadaşlar. Maalesef kesme yolu çok Sayıyorum. 50'ye kadar. Arkadaşlar ben şimdi sesimi kapatacağım. Tamam mı? Öykü. Sen de kapa sesini. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 4, azıcık şöyle elenelim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Arkadaşlar çok sıkıldım. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Evet arkadaşlar Öykü. Geliyorum senin buraya. Arkadaşlar benim odam haberiniz olsun. Bu odayı ben kendim yaptım. Öykü takipçilerimi rahatsız etmeden hoşlanmıyorum. Mutfağına bakıyoruz. Mutfak. Mutfağına bakıyoruz. Bakayım. Öykü sen Umay'ın evine gitmişsin değil mi? Öykü. Asıl soru Umay'ın odası nerede? Acaba en üst katta mı? Yukarıda da olabilir. Öykü. Gördüm seni. Oradasın. Olacak. Bir dakika. Gel. Gel. Bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış. Sıfırını atmış, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kırmızı don. Öykü. Öykü. Ya orada. Sensin say. Öykü. Ve arkadaşlar ben bir şey... Öykü bak sen beni 10 dakika... Ay pardon 1 dakika içinde bulamazsan kasmıyorum canım. Yok öyle bir şey. Tamam. Arkadaşlar biz de kapatayım. Ve evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Öykü'yü de arkadan arayacağız.
Öykü ben saklandım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, Böyle saymak yok. Öykü ama 1 dakika bitti. Tamam neredeydi? Ama Öykü ama yani 1 dakika öyle sayılır. İçinden sığacaksın o zaman. Tamam özür dilerim ama özür dilerim. Mutfaktayım. Geliyorum. Evet. Görüyorum seni. Öykü oralara bak. Öykü. Öykü görüyorum. Öykü masaya neden çıktı? Arkadaşlar Öykü bir kedi varmış. Yüzük sayıyorum. Söylemem.